Ketika kita batuk, pasti ada yang penasaran, kenapa sih tubuh bisa melakukan itu? Yuk, kita bahas apa yang terjadi pada paru-paru saat batuk. Batuk itu adalah cara tubuh kita untuk membersihkan saluran pernapasan dari benda asing, seperti debu atau lendir. Pertama, tubuh kita menarik napas dalam-dalam, lalu menekan udara keras-keras untuk mengeluarkan benda asing itu. Batuk juga bisa jadi tanda ada iritasi atau infeksi di paru-paru, kayak flu atau pilek. Kalau batuk berlangsung lama atau terlalu sering, bisa jadi tanda masalah serius, seperti infeksi paru-paru atau asma. Jadi, meskipun batuk itu cara tubuh melindungi diri, jangan abaikan kalau batuk berlanjut ya. Konsultasikan ke dokter kalau perlu.